بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ngày nay dân chùa là hadith thì piroi đã cùng bớt tao tiết tiết là không kịp ta bây giờ tôi soi hình này عن أبي قتادة الحارث بن ربيعة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قام فيهم فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال. فقام رجل فقال: يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إن قتلت في سبيل الله وأنت صادق صابر محتسب مقبل غير مدبر. الحديث رواه مسلم. نقم حديث ني نبي صلى الله عليه وسلم بن حين براب يغن تها عمال إيه بدأ دائل أفضل دائل أو بن فور من كيكا جون هون سمرقون في سبيل الله. حالي أتني نقم حديث ني بن جيب براب تها كا جون نقم سمرقون نتاسو نبي الله سمتا كي لوك من مدرسة تا كا جمبيق بم نال ربا كي نوا كي من mình trở bán xong tìm nhà thảo là ta mình chùm rú rồi còn mình bọc bát bọc nó là mình đã nâng chụp kia kia thì mình lại thả trứ tại sao thì bởi tôi bây giờ có sắc không xong mà không phải nào cho dù mơ được không hadith này hadith Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i radiyallahu an rasulillah ampi nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qama fihim đôi rasulullah krau cho lắm nói chung nằm của kia mới đây thả rasulullah còn krau cho tay xong ra cả thả prab mana sahabat radiyallahu an hum ajma'i ni nabi ni jay prab فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله đây lúc ban rùm lực prab của kia thả jihad كرم كرم رب الله سبحانه وتعالى والإيمان به والإيمان بالله أفضل الأعمال هاي كا تشوجي تجبو الله سبحانه وتعالى نو كوجي عملا كوجي عمل إبادة أفضل الأعمال دي ميلا تا كا تشول كنو سمارا كوم تا تان كي مسترو دمي الله سبحانه وتعالى جيهر نغا كو أفضل كو لأو لأو مبخل فقام رجل سرابتا بيلو كمين بره من يأسوى نبي صلى الله عليه وسلم تانجه فقال: يا رسول الله، أكر كراو تشولك سوى نبي دنيا، يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟ تاني أجول كي جمعي برسالة بكنيوم جوروم نخلق سمارقوم دبي الله سبحانه وتعالى كنيوم تربان كي سملاك نخلق سمارقوم دنوا أجول تكفر عني خطاياي تاكي لوك بمبات كمحوشكو ربكنيوم كلام مبنى يدي سوى نبي صلى الله عليه وسلم جامعة كنا دائل نبي من براب صحابتها عمل إبادة دائل أفضل كي جهد هاي نن من جمعية تجيبه الله سبحانه وتعالى نن براب لأي دي أي دا بين جاو منع نن سوى تابة سنة بخيم سلاك نن سمرا بخونه وطا كي لوك بمات بسا كي ميوان فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم لبينه نبي صلى الله عليه وسلم من برساحة شلائي طوب تنن براح منع نن من تنجي نعم با إن قتلت في سبيل الله برسالنا بنيأ ترغبان كي سملاب نخل سمرفوم برسالنا بنيأ ترغبان كي سملاب نخل سمرفوم وأنت صابر محتسب كنا دائنيأ جنيأ صبر أطمود تاسو نكرم قلو رب الله سبحانه وتعالى محتسب حي رمبن تا نكبان بحلاي بدرون موين ميني تا نيأ جو رمو سمرفوم نبي الله تعالى صبر أطمود سوطرام تاسو نبي الله xin không tha Allah lên được đó, bà là mọi bình những Allah subhanahu wa taala những lúc bằng bát tu sửa, rồi bà lại được chào hời nữa, thế này được phân loại đi. Một cái bình lớn rồi rồi một điều, đời này, bà cho một chữ muốn được cứu sự trâu, tại mình bỏ bỏ sự bảo phù cho thì mình tham mình rót cháu chuột thì trong những đơn hai tháng, ca sấp nó không sự bảo phù, được cả trâu kê sầm lấp nó không sự bảo phù, chỉ sầm shahid. Allah subhanahu wa ta'ala bàn pháp bị khóa bón đấy nhạc là shahid nâng cử tù ấn mà Allah ta'ala thả trẻ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتَ بَلْ أَحْيَاءُنَ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ mấy đứa thả وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ hai nhạc mình trâu nâng sma thả mình trâu kết thả nhạc đấy slap nó không sma rộng phú nữa nó không nói là shahid fi sabilillah nữa âm vua ta của kê nâng
slap នឹងទេមានថាអ្នកដែលស្លាប់នៅក្នុងសមរភូមិដើម្បីអល់ឡោះ mần mến đặc biệt là cái khơi thì prasanna bởi chỗ là không sử dụng phương ta tăng thì mới sử dụng mến bắn tay niết là bằng cấp sân có trang ban là bởi xế mần mến sẽ bị đi lạc bật bỏ qua thế mần mến sẵn sẽ đi thế nó có hadith mùi Nabi sallallahu sẵn trang ban kỳ su su ila rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ani rajul yuqatilu shaja'atan wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya'a ayyu dhalika fi sabilillah faqala sallallahu alaihi wa sallam man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah ni Nabi sallallahu sẵn chai tóc tới nạ kỳ su kỳ su Nabi thằng trẻ cái xưa thà anh ở rồi vô coi tôi sẽ cho anh cái xưa ông pi bỏ ra mình đấy sân chỗ cho nó xem một phủm tao tăng như một sân trâu đang bay bằng hai là con nó chỉ là cla han chỉ là con ba chỉ là hiên tao tăng như một sân trâu vô coi tôi sẽ cho anh thành với vô coi tôi hai mươi giờ thành hơi nhắc đấy tao tăng như một sân trâu đang bay ca nghĩa đang bay ca pi và tế chi đang bay ca pi miền tập phu một bà con vậy yêu cầu từ ria hay nhận đây to tăng chỉ môi nơi sạt trâu đầm bay bằng hai nhà cây khơi như ria sum a ta môi nè sẽ bị lệ nô ấy dù ra đi cà phê sẽ bị lệ sư đàm bi sallallahu alaihi wasallam chậm số thằng nhà tỷ môi rồi có tỷ pi rồi có tỷ bay rồi có prophet na đấy sẽ bị lệ nô nâng là bi thằng che mà nó có ta là li ta khu na khơi đi mà thun lo hi hi rồi ria phá hoa phi sẽ bị lệ nâng cứ nhận đây to tăng chỉ mua sạch trâu nó không sử dụng phố đảm bấy lớp tuổi lớp đồng cán cả lý mạng rồi bỏ lo lớp đồng cán Islam đảm bấy sát sinh Islam đảm bấy Allah subhanahu wa ta'ala nẹ nâng cư kỳ nẹ sẽ bị lì lạc mình chẳng nên nè thà nẹ đầy chỗ nó không sử dụng phố mến bằng tay chất bỏ quát trong cái ưu tại sao chất bỏ quát trong cái thà bài bình hữu có bài bình mình mến nhé khó lo sử dụng phố Allah ta thế nẹ nâng mình mến sạch sẽ hít một tiền á tại sao ta có nhiệt khóc anh chẳng cả châu là không sử dụng phụ nữ cứ bàn bạc là thông thầy mình tên bà sân là bà khóa miết bán nên thật trời trong bộ đồng đại năng ạ xua là bí so sánh chẳng hay là biết hà đã sát là không sử dụng phụ hay đời sở vơ ọt mô trình khâm thay trong bàn bạc là bị ổ lọc nữ cứ ổ lọc sử dụng hà nào và tên đúc bằng bắt đời dù sao bọn nhà chào anh thân ấy được lấy những trường hào ý một cái bí đối là với một việc đời nhạc bà chôn chỉ muốn sát râu tại mình bọn bóng sử dụng phụ cho thế mà rốt cháu chúa thế cả rốt cháu chúa nữ cứ chứa dù sao thông mũi để cho bác Islam mình ăn nhạc áo chứ nó không hadith mũi Nabi sallallahu alaihi wa sallam mềm cửa sát ích tà đi mũi sạp bà ảnh mũi bà khát qa lù wa mà hunna ya Rasulallah qa ashirku billah wa sihr wa qatlu nafsa allati haram allahu illa bilhaq wa aklu riba wa aklu mali yatim wa tawalliya wa zahf wa qadfu almuhsanati lawafilati almuminat rawahu al-Bukhari wa muslim Nabi Prathanchek, ích tân ibu sabai mu mi ko, cho bố nha chia nhau ở chung nga, yapi, from Pelyang, đàn nam ao, bố nha klong krum hàn rai. Minh ta from Pelyang, nung ku nam ao, mu hàn rai, nan nam ao krum thun. Knong nam nabi gentleman, what the one li yong was zephyr, yong was zephyr. Nuku ka rot kik chen pi, sabar poom pe, the means and cream ka lai. Rakat cho, no smar poom hai, tai kot bay. Bài chua rồi có rất cháu chua rất cháu sử dụng phụ mấy chắc anh nâng cư đưa sao thông mấy tên đấy là bí xong bảo vỡ xong hám mà nói rất cháu chua một tên chẳng anh là bí xong bà thà mình ạ nâng em là phụ thiêu thơ phí xa bì lì lỡ và anh có xa bì rôn mua ta xếp mô cà bì rôn hối rồi một việc thùm mà có là Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bằng tao báo của Rasulullah sallam có miền bà xa xua ta căn mình ạ nâng thành chè cái pha của ta đã đi chơi nhạc đôi mà đấy còn ai rồi thì anh cũng thiếu thứ gì sai biệt là anh thuộc các phật hoàng như khai tỏ vậy mình đã nói bạn sẽ lại tỏ mau là vì sau đó là hoàng sẽ với thành che ta đã vô thời điểm mấy phần là bậc nhom đi trong ban kế sầm lấp nó không sầm lấp hôm ta kế lúc bấm bắt đưa sao bậc nhom lúc bấm bắt cầm hoa cho rồi bậc nhom bị muốn mau hai tử tê nè là vì số hai mình đã nói có lại có pram chạy tới có số top từ bên chạy tới
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم وانت صابر محتسب مقبل غير مدبر نبي صلى الله عليه وسلم ប្រសាសន៍ឆ្លើយតបប្រាប់មានអានឹងថាបាទណាគណៈដែលអ្នកជាអ្នកសបើអត់ធ្មត់តស៊ូក្នុងផ្លូវរបស់អល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាអាឡាហើយជាអ្នកដែលរំពឹងថាចង់បានផលិតពីត្រឹមអ្វីនឹងគឺអល់ឡោះសុបហានាហ៊ូវតាលោកបំបត្តិពិសាមកពីលុនហើយរំមុតវានៅអ្នកមិនអឺដល់អ្នកប្រឈមជាមួយនឹងសត្រូវហើយមិនរត់ចោលជួនទេ ឥឡូវដែលលើកលែងតែជាពាក្យបំណុលគេតែប៉ុណ្ណោះមានន័យថាការចូលច្បាងក្នុងសមរភូមិដើម្បីអល់ឡោះសុបហានាវតាជីហឺតហ្វីសប៊ីលឡាត្រូវបានគេសម្លាប់នៅក្នុងសមរភូមិនឹងគឺជាអាប់ដល់គឺជាអាម៉ាល់អ៊ីបាដាត់នៅអាប់ដល់នៅអរមែនទេត្រូវហើយត្រូវបានអល់ឡោះសុបហានាវតាលោកបានពិសាចោលដោយឡែកបំណុលដែលម្នាក់នឹងជាពាក្យគេមិនត្រូវបានអល់ឡោះត្រូវលើកចោលទេពីព្រោះអានឹងវាជាហក់របស់មនុស្សណាត្រូវម្នាក់នឹងត្រូវតែសង ប្រសិនណាបើម្នាក់នឹងមិនសងទេហើយចូលក្នុងសមរភូមិស្លាប់ក្នុងសមរភូមិក៏អល់ឡោះមិនលុបបំបាត់បំណុលរបស់ម្នាក់នឹងចោលដែរតើតែម្នាក់នឹងសងគេសិនណារឿងមួយក៏មានវរៈឬក៏មាននរណាម្នាក់សងចំនួនគាត់អល់ហាំឌូលីឡាតែបើមិនមានទេគឺគាត់នឹងប្រឈមជាមួយនឹងម្ចាស់បំណុលថ្ងៃកិយាមាហើយគឺមិនរួចខ្លួនទេប្រសិនណាបើយើងជាពាក្យគេទីចណ្ដោយច្រើនកណ្ដោយយើងត្រូវរស់រាន់សង សងបំណុលគេណាយើងមិនអាចប្រងើយក៏ទៅយើងមិនអាចមិនសងគេអត់បានទេណាហើយយើងត្រូវតែសងគេព្រោះនេះជាបំណុលដែលម្នាក់នឹងនឹងត្រូវប្រឈមជាមួយនឹងម្ចាស់បំណុលនៅថ្ងៃកិយាមាហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើងត្រូវតែរស់រាន់ណារស់រងសងបំណុលគេទៅទៅបីទីក៏ដោយទៅបីច្រើនក៏ដោយត្រូវតែសងណាមិនអាចអត់អញ្ចឹងបានទេចុះនៅក្នុងហាឌីសនេះបង្ហាញថាបំណុលនេះគឺធ្ងន់ធ្ងរមែនទែនចំពោះយើងជាអ្នកអ៊ីស្លាម ពីព្រោះអ្នកខ្លះមានលុយហើយអត់សងគេទៀតប្រសិនណាបើគាត់មិនមានទេណាអានឹងគាត់តាមគាត់មិនមានតែអ្នកខ្លះគាត់មានលុយហើយក៏អត់សងគេទេឬក៏គាត់ធ្វើឲ្យយឺតយ៉ាវក្នុងការសងបំណុលគេអានឹងគឺវាអត់បានដែរណាគាត់មានក៏ត្រូវសងមិនថាគាត់ជាពាក្យគេហើយគាត់ស៊ីដាច់មកគេអត់ទេតែត្រូវតែសងច្បាប់ពីស្ថានគឺធ្ងន់មែនទែនរឿងជាពាក្យគេទៀត ជាពាក្យគេគឺហើយយើងត្រូវតែសងព្រោះអានឹងវាជាបំណុលប្រសិនណាបើយើងមិនសងនៅលើយើងនេះទេយើងនឹងប្រឈមជាមួយនឹងម្ចាស់បំណុលនៅថ្ងៃកិយាមាហ្នឹងហើយប្រសិនបើយើងបានចូលជួយរង្វើរបស់អល់ឡោះសុបហានតាឡាក៏អត់បានចូលដែរត្រូវប្រឈមជាមួយនឹងម្ចាស់បំណុលសិនដែរណាត្រូវទូទាត់រឿងបំណុលនឹងសិនដែរអញ្ចឹងរឿងបំណុលនេះវាជារឿងធ្ងន់ធ្ងរវាជារឿងសំខាន់បំផុតដែលយើងមិនត្រូវប្រងើយកន្តើយនោះទេណាត្រូវតែរស់រាន់សងបំណុលគេ
وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.